Hadin ka jingkam jong Presiden Donald Trump bakla don ke Ukraine bat ke Iran hakini ki asngi baladep. Dang bisyar ke Israel yo shet kala Donald Trump. Pin kre ban join lang sa Saudi Arabia bat ke Israel bat ke Amerika ban yakun ya ke Iran. Haga ba ke Saudi Arabia mentaklah hukum ya baro ki pilgrims ki badon hak taikari. Bakin mino hadu kat praterik April. Gem dingkan san ke ketem umpniang Texas North America kaba patip la kade kadau blak ruit ke Iran lane na kawipat kadau. Maham lupa ke Iran ya ke Amerika bakla depan bu lupa hadu kat artli bom Strait of Hormuz. Kata kat artli ki maham 3 bat maham 7 ki badai ki tir permthai ki ba klanbor hadurio. Bar kane kadai namar bak Amerika kelapan pawe ke jingkwa kontrol ya ke Strait of Hormuz. Ther kela ke Iran ya ke jengkam jong Donald Trump ba ya ke Strait of Hormuz laban kontrol no da Donald Trump badu ayo tola. Kat kumgi kubor jong kari Israel la ong bahadin ke jengkam jong Presiden Donald Trump bak ladon ke jingke krens ngutu bat ke Iran hagni ki asngi baladep. Kabala penlong ya Donald Trump ban penbena sangat masan sengi namar ke jingi keren kalong ke job par ke seso. Bar ke omla ban tip ke kata ke jingi keren bari jong Trump bar ke Iran. Namar ke Iran kelakam bakam padon satia kum kata ke jingi keren hapdeng jong gini ki artli kiri. Kum ta halor kane kadau ke Israel kadang bisyar benia bayo Presiden Donald Trump usyet kelai keri Israel. Namar haswa bagi Israel bat ke Amerika kin kerwit ya ke Iran nadu ke arp praterik rempang kladon ke jinya keren hapdeng jong kini ki arngut ki lidar kata hapdeng utrom badu Benjamin Netanyahu lakam ki kubor lah to kata ke jinya keren jong Donald Trump bat ke Iran kumbalakam kadon neem ke jinya tiblem bat keri Israel bat ki kita kimat pa utrom ulah pediang. Namar nadu ke bastang Donald Trump pada Benjamin Netanyahu katong kadai baka Iran kam dai badang peteng bansna nuklear bom. Penduna kin namding bat ke jingsuk ha Middle East. No enrichment uranium kumta ke kepala penlong ya ke jing bisyar bat pejbenia jong kari Israel kadai padon em ke jing menjur kepala mi nakaling jong Donald Trump. Haga baka Iran kelagam taj mardor ya kene kejengkam jong Presiden Donald Trump. Embar ke Iran mentah kelak kelaju tangpat takumwei kata lada ke Amerika akan penkudno ya kene ketema. Kadai bensu bailut kesan ya borok ke jengjot jong keri Iran ha kene ketema. Namar mensuaklah dawa ya ke Amerika bahkan wengno ya borok ki ketem sipai ha Middle East lada kelak penkudno ya kene ketema. Henry mentah ke Iran kelak kuapat bak Amerika kadai ban sewi kebalut kesan baro ya ke kebalut hakane ketema. Kat kumgi kubor la ongru bak Amerika kelak kuapan don ke jingi keren bat kari Iran ling bau syong kenor jengka parlimen jong ke Iran ketau kalibav nadu kane ke sisjan baladep. Haka bak ke Iran kelak kentaj mardor ya kane ke jing terwa jong kari Amerika. Bat kat kumgi kubor la ongru ba Donald Trump mula aiksai ba syong kenor ba mentajung ke parlimen jong ke Iran katau kalibav ula bandai ulidar jong ke Iran hakini gisngi kiban sawan. Kad ba ke Iran kelanang berngem teng ya ke Amerika ba kani ketema mentah kadang dai tangka kemat namar ka kemat ke beniat namar ka beniat. Henry lada jabak Amerika kan kerwit ya ke pewar plan jong ke Iran hang ta ketema kan sadai om tangka keput ke ba markumju Henry ke ba kampalat ban Jakarta. Kum taru ke bandang jan nang ne syakmat dong na api ki weipat ki kubor ke bandang wan. Kublai shibo.